Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, paulwan. Darikson, kanjoan, nga anak ti mangingalan. Nawadwad, ti makamkamulan, dagiti umili, iti karayhan, iti baryo, Aliaga. Kat uray ado dagiti mangalap, saan lata amaibibos ti lamas. Ngampulos, asaan aninamnama dagiti umili, adumteng tinadagsan apasamak. Iti maysa nga aldaw, kat... Manong Rikson, apay analadingit ni tatang anagga po iti karayan. Awan samet ngamin tinakamalan na alamas. Anya? Hindi manin namin sa nakalman. Awan manin nakamal na. Apay anapasamag dayta. Diyak amo Uray ni nanang. Mas daw met. Saan mat apulos amay ibusan tila mas ti karayan Talaga met asaan. Ngam apay itan. Tawan mat nakamulan ni tatang. Saan kan nga agladingit, lakay? Makakamal kan tumit laeng iti adu alamas. Ay, mas dawak ba kahit? Kasano ana ibus ti lamos iti karayan? Ay, yak masungbatan day ta sa ludsod mo, lakay. Awan mo tinti makamalan. Oray babasit la kumaalamas. Apay, adda ka di nakamal dagiti padam amang ngalap? Diyak na damag no da. Adu kayo mat. Imposible asak lang di apektado iti daytoy. Isungarod adamagam kadakwada. Tano agpapada kayo nga awan nakamalan na. Sigurado nga adda problema anasken ama ibiro kanyo iti solusyon. Ay na, awanan apulos ti makamalan iti karayan. Anya? Siguro, inibos ni Nardo. Ay, dayta talaga Nardo. Saan anasaya at atao dayta? Ne, at natatao lang ti aso. Ni Nardo mo't dayta. Ay, nasaya at magtaymay dito imalay. Ingka kasarita. Anya, ti umay mo ibaga? Ay, ada parikot ko tata. Awan mo tinti makamalan alamos iti karayan. Ha, uray sika. Uy, pulos. Ne, kunak man no si katinang ibos? Nagswerte akmutin nga nukas taman bilang. Anya? No sakti daw ti makamalan na. Ibingayan kayo. Kasta ka de. Tata, agtitinulong tayo kumatap no masolbar da ito problema. Rumbeng laeng. Ang nas kinatakwatan tayo pa nga umuna no anya ti parikot. No apay nga awanan ti lamas. Dahita ti rumbeng at akwatan tayo. Sa pipiso lang ti balon mi kini Joan nanang. Ano sa yun dayta, anak ko. Tani, talaga nga awan kwarta tayo. Apay ngay nga awan. Amuyo mat. Manon nga aldaw nga awan makalkalapan ni tatang yo. Apay nga awan nanang. Awan ti makasumbat iti dayta, anak ko. Iso amanon nga aldaw nga agsubli-subli ijay karayan. Kastamot tendag iti kakadwana. Tapno maamwanda, no anya ti parikot. Ano sandan ati balon ta? Oray sa pipiso tala. Ala, mapan kayon, anak ko. Anya nga'y tinatakwatan nyo aparikot ijay karayan. Awan mo ti makita mi nga anyaman aparikot. Ado ti danom. Kan ado dagiti bat-bato apaglamangan dagiti lamas. Apay nga rod nga'y nga awan matiliw yo alamas. Agsubli kami to no malam. Saan kaming agsardeng amang takwat no anyaman ti parikot. Mabisina kon manong. Isungarod nga gawid tan. Awan mat ngamin kwarta ngay gatang tay ti meriendata. Gawid tan. Kasla kayat ko ti tumagas iti karayan. Iti pagkamkamalan da tatang. Anya ngay teramida mi jay. Mapanta.
Imbaga ni nanang agawit ta dagos. Mabiit laang. Intan. Ngam, Saan mo kadi akayat ang matulungan ta ni tatang? kasanuta ko matulungan ni tatang. Mapantay di karayan. Agparparik na kanya. Ang matulungan ta ni tatang. Anya ti aramidam di tayo ti karayan. Umay ka ngamin ah. Bumatek ka di ti karayan. Naglamiis ti danom. Agawit takit din. Madamdaman. O tanda-tada nanang kan tatang. Ay, anay! Ha? Anay! Apay anaganay ka, Joan. Ay, ada nang kagat iti sakak. Anya? Ay, anay ko. Ada kagagat. Anay ko. Anya nga day tang agkagkagat. Anay ko. Umay kang aminin. Agawit tan. Takayo ka di dagiti anak, dagiti mangalap. Ha? Anya day jay? Nangag mo day jay? Kaslada nagsao. Wan, nangako. Ayan tinagsao. Siya, tinangkagat kang ka. Ha? Nagsao jay lamas. Ala! Tumakdang ka ditan. Agawit tan. Ay, aguray ka manong. Danggan dati ibagaday ti alamas. Naskan adanggan niya. Tapno ibagayo kadagiti naganak niya. Huh? Anya di kayat mo nga ibaga, lamas? Ibagayo kadakwada. Asaan dati luwan. Dagiti babasit alamas. Nangag mo, manong? Wan, nangag ko. Sige, makadanon day ta kadagiti naganak mi. Naglamang kami amin. Kat saan mi akayat dek patiliw. Kaputa tiltiliwan da. Oray dagiti babasit. Ay, isumot lagayam. Nga awan makamulan da tatang alamos. Nasayat mo ta simangpot kayo nga kapsat. Itay pa nga urayan na kayo ti inayo. Tatang, napan kami jay karayan na pagkamkamelan nyo. Anyat inarami jo ijay. Ada nakasaray mi alamos, tatang. Anya. Agang angaw kayo manan ah. Saan kami nga agang angaw, tatang? Pudno ti bagbagami. Amuyo ka di, tatang. No anya ti imbaga jay lamos kada kami? Ha? Anyat imbaga na? Iso nga awan ti makamulan nyo alamos. Gapotag lamlamang da. Anya? Kamulin nyo ngamin. Uray dagiti babasit ka no alamos. Saan da kano akayat akamelan nyo, ray dagiti babasit, tatang? Iso ano kayat yung kano? Nga umado ti makamulan nyo? Saan yun akamulan dagiti babasit? Anya? Ibagayo dayta kadagiti kakadwayo. Panagkunak lakay. Nasken apat nyo ti ibagbaga darikson kan Joan. Nasken asaan nyo atiliwan dagiti babasit alamas. Huwag nga rod. Agasamot namin. Uray dagiti babasit alamas. Kamalin nyo. Iso anasken akasaritam dagiti kakadwam. Tadagiti laeng dadakkel alamas ti kamalin nyo. Adula amin day nga ibagbagam. Saan mat ngamin na nasaya at akamalan tayo oray dagiti babasit alamas. Sa anak adiktaran akasta. Iti daytoy nga edad ko. Saanan anaskan nga ibagam ti aramidak. Aramidak ti kayat ko. Kat aramidam ti kayat mo. Sa andak apakibyangan. At may salang ni tatang anapan nagkamal. Apay ngay nga awan dagiti kakadwana? Agkanya-kanya da kanuitan. Saan dan nga agkukuyog nga agkamal. Ay, kastagayam. Panagkunak. Surutan ni tatang ti imbaga jay lamas kadata. Adag iti laeng dadakkel ti kamalan na. Un tapno saan ako mura dagiti lamas? Sa anak asurutan. Dita ti pagkamalam. Ta ijayak baba. Huwag tata. Kita entaman no asino kadata ti adu ti makamalan na. Apay anasken nga agbalin na kompetisyon. Ti panagkamal tayo. Apay kit din asaan. Tiliwag. Uray dagiti babasit alamas. Makamu kayo no di dapat yun. Sige. Magkala pa ka. Siguraduam nga adu ti maalam. Sapay ko matado ti maalak alamas.
Pilyak dagiti dadakkel. Tapno saan agumura dagiti lamas. Dayta, naipakat kong tiket ko. Ne. Kasla di magsan mo tayo. Adda nga ta natiliw ka. Talaga natagsunod Padasak man aguyudan. Tapno makitak. No damot ta natiliw ko. Ay nalakay, nagado tinaalam-alamas. Uwan bakit? Apay ngay ang nagado ita. Nagkariyak ngamin. Ada giti lang dadakil alamos titiliwag. Ay na, kunak tumangamin kan ka. Awan dakes na no patyim ti imbaga dagiti anak ta. Uwan nga rod. Puno timbagada. Mala, saan ko idan ariingan? Nakaturog dan. Sigurado amaragsakan da, inton makariing da. Apay nga awan apulos na tiliw mo. Ay na, Jack ammo no apay nga awan apulos tinatiliw ko. Idinto ta jay padam amang ngalap, nagadaw tinatiliw na. Anya? Ay, anya ti mapaspasamak ngay. Oh, saan anasaya at dito ang mapaspasamak? Ay, sa dino ti papanam! Apay ang nagado tinatiliw mo, idinto ta siya kat awan. Kunak ngamin kan katata. Nasken nga ikarim adi mo tiliwan dagiti babasit alamas. Tapno umaduda. Anya? Dayta tipod no tata. Ket isu ti inaramid ko. Dayjay, ano ti nakamulak? Nagdadakkel pa ya. Anya? Isungin ton sumoronaw ang mapantamanan ni Karayan. Nasken adi mong tiltiliwan dagiti babasit alamas. Sige, dahi tati aramida. Babaan kada Rickson kan Joan, naamuan dagiti agkamkammal iti karayan, anasken adagiti laeng dadakkel alamas ti kammelenda, kat iba ti da dagiti babasit. Tapno addan to manen makammelanda iti sumarsaruno nga aldaw. Bueno, bing, ditan, tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.